Sắc đa nụ bồ nơi khai bài về hía cua chi ti chập rõm đời xa miền ta prang mà sát nền nía hay năng rôm miền thiên chi chra nơi cơ bài về hía hãy tha đại chân nam phong đó là o được sầm phong cho mùi nông phật non là thông thông cả vì thế từ bốn này nhưng từ mà đó tất đây nơi khai bài về hía này nhưng mà làm tha tất đây cứ tất đây ở cha mình tên là sao cho mùi nông cả thì qua xem xây mưa tới khinh cua ở sài cua cho luôn nơi tầm đầu chẳng lực tì mùi chẳng lực tì pì mau mình lướt khinh play mà lướt mau mình lướt khinh play mà lướt ba ở cha mình tên bạn cha hãy kinh tha hãy tha đại chân nam phong phật non là lử cứ xa hãy play mình tên mong phật ơn phổ tha tam đoan phật cứ cứ chạy cả su mong cha hay là lử ní cứ miên cả áp vật xa play hãy miên ប្រជាជនរស់នៅខកកកចា៎ខេត្តព្រះវិហារបាទជាខេត្តដែលមានកថាទឹកដីដ៏ស័ក្តិសិទ្ធិហើយក៏ដូចជាមានសក្តានុពលខ្លាំងផងដែរបាទគេថាខេត្តព្រះវិហារយើងមានជាប់ខេត្តសៀមរាបបាទជាប់ជាមួយខេត្តស្ទឹងត្រែងបាទហើយនេះជាប់ជាមួយនឹងព្រំប្រទល់ថៃផងដែរបាទគឺជាតំបន់ដែលសម្បូរទៅដោយព្រៃឈើបាទជាមួយនឹងរ៉ែធម្មជាតិបាទគឺអភិវឌ្ឍលឿនមែនទែនបាទអភិវឌ្ឍលឿនមែនទែននេះដារាព័ត៌មានស៊ីជម្រៅនិងច្បាស់លាស
ខ្ញុំមានសម្ភារៈចូលរួមជាភ្ញៀវកិត្តិយសផងដែរបាទសម្រាប់នៅទាំងពីរវិញមកខេត្តព្រះវិហារនេះក្នុងគោលបំណងអ្វីដែរសម្រាប់ខ្ញុំគឺមកខេត្តព្រះវិហារនេះគឺខ្ញុំបំពេញកាតព្វកិច្ចការងារចាធ្វើជាខ្សែភាពយន្តភាគខ្លីជាមួយនឹងក្រុមការងារហើយពេលដែលខ្ញុំបានមកខេត្តព្រះវិហារនេះគឺខ្ញុំបានផលិតបានស្ប៉តទី1ស្ប៉តទី2ហើយនឹងខ្សែភាពយន្ត3ភាគចាគឺភាគទី1ភាគទី2ភាគទី3ផងដែរចាបងប្អូនហើយសម្រាប់ខ្ញុំ
không lúc có miền phòng phong có miền cái nhà đi chân đi ai dùng miền tu dùng xem xe tiết bác kinh thân lô ở cạnh dụ bàn sang song gồm rộng bởi rây nít dự trang gần lại khả lăng mến tên nông bà tế cầm chìa bảo dường hai đồ vấy bàn chìa lô ở cạnh dụ xâm rạch chân bọt tí tăng sang song gồm rộng thông mây mùi tiết nơi ai khai bảo hiệp bạp này ở vầy đà dường bàn phơ gồm rộng nơi tín ít cư dường phát xâm khán tờ lơ ca áp bọt năng ca rít châm rán nơi khả nông tí krong có đồ chìa khai bảo hiệp tăng mũ hai có nông thưa đại tụ lâm tự lý tụ trang Phật tế phong đại nít chia cô làm nón prathana bảo dưỡng chỉ chăn tẹt bảo dưỡng thưa đầm bay đi chấm rác nâng thưa đầm bay ao chỉ chôn miên tẹt sầm bay trầm trầy tụ cà ruộng này đó có đại nâng miên sụp hẹ bằng cồn và ở vây đa sầm khán cứ pha sụp hẹ rồi bảo phục quan bà chỉ cáp bất na lô khai quan cứ chỉ đà ra chấm riêng một ruột tê bạn này cứ chỉ cùng ruộng phna cho nạ tốt đại lô chấp đại cù sạ ca chỉ lực đồng bốn rưỡi mỗi cò lô thọp chấp đại cù sạ ca phna cho nạ tốt nít chùm môi nâng cầm hôn xem xén ruột mà hài chấp bùa bạc chấm mát bạn này chỉ lực tìm môi sầm mát ruột chấm mát phong đái đại ban chấp đại cù bà vừa tiệp sa nạ phna cho nạ tốt nít phong đái đại bạc chấm mát cứ miên là sạ ca mà phep tìm môi cứ tha ca sập sai bà chỉ bà pon sư so mì đĩa bà mũi tiết bà chỉ ca sập sai bà pon bà phna tiệp sa bà cho tập to hay tập tam nằng nằm ban នៅក្នុងទឹកដីខេត្តព្រះវិហារនេះផងដែរបាទបាទតើបងប្រុសមើលឃើញពីសក្តានុពលនៅខេត្តព្រះវិហារនេះយ៉ាងម៉េចដែរតើបងប្រុសហ៊ានបោះទុនរាប់លានដុល្លារដើម្បីសាងសង់គម្រោងបរិយានៅក្នុងខេត្តមួយនេះសក្តានុពលនៅខេត្តព្រះវិហារគួរជាទីចាប់អារម្មណ៍ដោយសារមានប្រាង្គប្រាសាទនានាហើយនិងរមណីយដ្ឋានជាច្រើននៅក្បែរព្រះវិហារបាទសម្រាប់បងស្រីមានសម្ភារតវិញតើបងស្រីនឹងអាចវិវត្តខ្លួនឯងខ្លះជាផលិតករឬមួយក៏ជា producer ជារៀងរហូតដែរទេឬមួយក៏បងស្រីគិតថាបងស្រីដឹកនាំសម្ដែងត្រឹមតែបរិយាមួយនេះទេបងស្រីអាអាជីពនេះសិនចាសម្រាប់នឹងខ្ញុំគឺខ្ញុំស្រឡាញ់ក្នុងការងារភាពជាអ្នកដឹកនាំហើយអ្នកខាងអ្នកនិពន្ធមែនតើប៉ុន្តែនឹងខ្ញុំអត់តន់ដឹងថានឹងខ្ញុំអាចបន្តវិវត្តខ្លួនទៅខ្លះជា producer ឬក៏អ្នកដឹកនាំកម្ពុជាដោយបងៗដូចជាអ៊ំពូមីងជើងចាស់ទេប៉ុន្តែនឹងខ្ញុំនៅតែជំរុញទឹកចិត្តថានឹងខ្ញុំនឹងព្យាយាមចាធ្វើឲ្យបាននឹងខ្ញុំនឹងព្យាយាមចាឲ្យមិនមែនតានឹងខ្ញុំផលិតឲ្យក្រុមហ៊ុនត្បូងពេជ្រ333នេះទេចាបើសិនជាក្រុមហ៊ុនផ្សេងៗអាចផ្ដល់ឱកាសជូននឹងខ្ញុំជាមួយនឹងក្រុមការងារនឹងខ្ញុំនឹងព្យាយាមធ្វើឲ្យអស់ពីលទ្ធភាពផងដែរចាបាទសម្រាប់បងប្រុសផ្ទាល់វិញតើបងប្រុសមើលឃើញពីសក្តានុពលនៅខេត្តព្រះវិហារនេះយ៉ាងម៉េចដែរតើបងប្រុសសម្រេចចិត្តចាប់ដៃគូសហការជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនបូរីត្បូងពេជ្រ333នេះចំពោះនឹងគម្រោងរបស់បូរីត្បូងពេជ្រ333មើលឃើញថាគឺជាគម្រោងដែលល្អបាទលេខ1ផងដែរហើយខ្ញុំមកហ៊ាននិយាយថាជាលំដាប់ថ្នាក់លេខ1បាទលើកទី1ដែលមានការដែលកើតនៅគម្រោងបាទនៅបូរីដ៏ស្រស់ស្អាតនៅក្នុងទឹកដីបាទក្រុងព្រះវិហារនេះដែលមានទីតាំងគឺថាសក្តានុពលពោពេញទៅដោយ
năng ti và chôm chôn bà cái tham miên vọt ram miên nơi cả lại mình ti thì sẽ cho miên ấy nơi chôm bên cái tham thì sẽ phết sát bên tên hay ở vậy đại bị xe ba cái tham bờ đây sầm nắng rừng mòm hói đồng lái cứ tham bị xe ai năng đo năng bộ mai bằng bao nhiêu miên lật tập phết sầm lấp năng ca đại tinh bờ đây phong đại bà lục kim ra tận vậy mà đáp bên này ta ram ban thu bay bị rừng chôm rừng chôm ra cà pi mà được dạng môn hai lần này ba từ web ram nhóm cứ thua mà đá đại sao ấy nhóm bạn gì được nông chặt nhóm chạy mà hói bà kia phải chấp dương có phải chấp tam tận ta dương ăn miên trong nhóm ăn phò bị giỏi mà vinh ăn miên trong ấy bà ta nè ngoan dương vậy chấp hay chấp từ bà khơi tha cùng rong sang song bờ đây tụ bông bay bay sam bay đỏ bò bông pro ni khơi tha miên tràn gần lại khang bên tên bông pro ai chấm điểm ban tết tha cùng rong bờ đây đỏ bông pro ni miên bông mang cùng rong đây hai miên tì tăng nơ mà đồng nạc là đây bờ đây nơi khăn khai bờ về phía dương miên tì tăng pi gần lại tì tăng tì mối cứ nơi một xa bông pro nè hay tì tăng tì pi cứ nơi phùng bằng chúc đã chung một bị đám cái hai tha tua gặp lần thống và miền pi tì tăng hay tì tăng xây tiết là khai xìm riếp miền môi tì tăng nát cứ nơi không gần đáy sọc và sát bà cô và tầm lấy nâng cứ crom đạp mơn bà crom đạp mơn cứ miền tiết bì la đó sọ sát bà bây bà tốp kênh bà buôn bà tốp tức hay cả lãnh chót lãng cứ thông tử liền bà chỉ buôn là một tiết mình có sọ sát bằng đáy bà sân dì bốc mai bằng bà ôn ở kia bà tinh nóng bê ở lấy cứ tầm lấy bì xe mẹn tên tinh đách cứ chùm nânh khăn bà đứa mới có dương bằng rầm luôn cứ ai chúng ta bằng rầm luôn không một khai tạp rầm rôi đô la tì bà xâm rắp tì tăng bồ rầy bông bạch bay sam bay nơi ai khai bà hiền nì bông pro ai chấm điểm ban tết tha bờ dương sập chìm tết đây còn ca sang song bờ này ní miền tùng hôm phần màn hạt ta đã hai bờ dương sập chìm tết vinh tùng phần màn khăn ong đài hai tết ní mui đồng mui miền phần màn bập bênh đài và sầm rạp cầm rong nơi khai bờ hiền ní dương miền pi cầm rong tì mui miền tùng hôm tây đấy và hai chỉ bay pon cà rế đà miền là mập hay unit chiến và sầm rạp tết à chịu cám ri ai cầm rong tì pi dương miền tùng hôm tây đấy bay hát và đà miền tết mờ rồi phần bốn tết phòng đáy hai miền sầm nòng bay bập hết sầm nòng tì mối cứ ở chiều cam sầm nòng tì pí vì là tốt ai sầm nòng tì bấy cứ vì là VIP bà cứ thả lực tì mối hai bàn nơi khăn nòng tật đại khát bè bị hiện cứ miền bờ rây bông bích đại sang song cứ rừng mòn rõ miền tiếng tè chiều cam tè vì là tốt nâng tè VIP vì là anh chẳng cứ bong bong sạ sầm ai mưa bờ sân chiến tỉnh và do lôi sập bầm bay mơn tật tinh bờ rây ní bư cứ thả đồng lại cứ thả bị xe mình tên bà bờ sân chia bờ rây kịp xe bà nơi khăn nòng tì crong vĩnh bà cứ sạ sầm ai mưa thả đồng lại mình crong nâng mà pay tới sang sầm mơn tì tai bờ rây bông bích cứ đồng lại trong tai bầm bay mơn tì bà cứ thả bị xe mình tên bà cái thả nơi khăn nòng cam bị thi thông đồng mui nên nộp lệ nghi có miền cáp cầm đàn tây nằng miền quạt tầm miền nhiều kỳ đội chỉ trang châu rùm phong đài. Sơn đáp đã từng pi với miền rong bẹp nà đài. Chà, sơn hiệp nên khiếm cứ sờ bài, tại mà đong mong phong. Nên khiếm rong phong, chỉ riêng phong cứ sờ bài mình tên mong phong. Bà thấy trong mắt sông chìm riệp phong đài, bà cứ tha chụp buôn nằng cầm rong, ní cứ mình men nơi cần lái đài đài sờ tí, hay còn mình men nơi cần lái đài ở tầm bon đài ắt ạ pi bọt đài. Bà cứ nơi cần đa crong, bà prep hi tại mà đong cứ bà chất ba xả lá khai ba cái thanh đây chất bên bà khỏi xa cả bông bờ nè cứ bay cái nia ba mưa tới ba bờ sân chập rồi mưa cứ tha khơi nằm ban đại bờ chôm chôn cứ miên mà đu nơi trai mình tên anh chăng phục mai bằng phaôn ba bờ sân chỉ tinh túc bà ruộng nơi bà rưỡi muôn cầm mình tha tinh túc chấm nành cứ mình khọ mầm non tê bà chụp buôn năm bờ rây bông bích bay sang bay cha hay về đại chi bị sai cứ nhung sờ bài chất khăng mầm phớt khơi nhỏ miên nhiều miên tệ tự chôn cả đôi chỉ nhiều tầng ao ban chôn luôn không cầm thì năng phong đại cha hay cái sôm ao con đó như cái tự yếu hay cái sôm ao con đó mê đâm mà cha cầm rồi phong đại cha nếp để bông ôn ban khơi sẹp ấy nếp để miên bông ôn chôn luôn cứ quạt cha bà rắm nơi cầm rồi năng chờn cha nhung sờ bài chất khăng à bà khơi tha bờ rây bông bích bay sang bay đó bông pran nơi ai khai bờ hiền ấy khơi tha miền tây tăng là ở khang mình tên thật nơi cần đá còn bờ hiền tại mà đòn nộp về để bóng pro chụp chơi nơi cầm rồng mùi hai ta bóng pro đường miền cầm rồng phùng rịch tây đây ni bản thân tiền đại tế bị pro tha đây nơi đồng bằng ni bị miền đồng lại thay và có nói dương miền cầm rồng phùng rịch phần tái dương nằng ai nằng tây tăng các bài nằng tràn trường và hai thông trường này tiền bà sầm nhạc bệnh đâu nên khi nhóm cưng nên khi nhóm phải chết hai cái chun po ai cầm rồng mùi ni lộ đại ấy lươn bằng pot chạm bóng pro từ sừng cái chân hai nó bây giờ lộ cầm rồng lộ đại mê ba chỉ vào đó càng ngày của khi nhóm tiền đại trà và chết khăng ba giờ nhóm cơ mình copy được niềm phò này cứ đâu rom lên tôi giúp thầm đầu hay là có mình sẽ khơi phong với nhóm bắt nhóm ấy bắt nhóm nó đại xa tại nhiều đại quạt mau châu trong cam vị thi không phải lý đi cứ sát đặt sang hà sang hà về chẳng hạn cái nhóm ô quạt tập sắp được khang khỏi từ hay mình ô tới nó không này khỏi ai tê ô quạt đẹp ta tình tư bờ đấy nó lo na mình không làm non tê hay có cái đẹp cục sắp đẹp nhóm mình ao nhóm chọn cái gì tình đuôi hà ơi ô nhóm ô bên tên mà ba sầm rắp tay rồi đôi chi vì là tôi rồi bảo bóng pro nó không nông cùng rồi nơi ai bảo hiểm mới đi ta lẽ khăn này ca tình ní dần mạch đài
ai bong rụng lúa bàn tế rưu mùi cả dân mạch đại bong? Lẹ khăn nghi mình tên xung bây ta bong phá ôn quật miền bà chùm nô trọng bàm rồi lá có quật ai bong lúa bàn đấy. Cứ dân miền bong lúa hay nông bong chiên mà nạ cát hay nông bong lôi sọt tại mà đồn bà. Xong cầm bông tay bà khất khom đảm bây nâng miền nơi là tập hiệp ai căn tay bà xa láng khăn ông bị say cho nạ trọp. Bà thì bà bong phá ôn đại thư sản viên tổ ní xong cũng gật dù để bong phá ôn quật trong bàn tế hành tạm cục khai đi chẳng hắn á. Giấc bong phá ôn lịch ra rơi bà rây bong bích bây xam bây đi mà bong phá ôn thử chất tay mà đồng bạc cho mùi nó cứ răng mòm hay dù phó đập hiếp cứ sọ sát nông bật tốt bình thông tờ liên bóng ồn ơi sau bây giờ nhóm mát có ôi ôi đại bạc và sân dìa ca nghe em thấy chết miên ca đã chờn chẳng hắn á sau mê cắt cầu ngay chẳng tư ta bóng bóng ai chùm rếp bán tế tha xâm rạp ca sang bổ rây nơi khăn nông cùng rôn mùi nị bánh chọp này ca sang sang nữ cứ tông chân nam na rưu mùi khai nạ đại dương miên cùng rôn bánh chọp rồi dạp bê bì chân nam dương chạp đám tăng bì tông khai bà mối chân nam bì bòn mà phấy hôn dương đang bị chọp nơi chân năm bì bòn mà phải bày hay à chân mối đang tì tăng đấy cứ nơi chất mơ ta khơi nô mây tên phim sắc xa bật tên nên là khơi cái trong ban này bạn thật tình nhóm tên bà.